We are back now. Tabweraso ndithudi over the weekend nde kwachitika zinthu zochuluka kwambiri. Tingakambe bwanji kodi. IMCP enaso tuku akunena kuti iwo akhala akulowa ndekuti mboma chaka cha 2030 ndipo akulimbitsana mtima. Of course nde side yathu tinaiso ndekuti tili kalikiliki ndithu kuthamangitsa za ku polisi kunena kuti mwina mwake mkulu amene linamutapa uja akumane ndi lamulo bwinobwino lizipanga trace mpaka na mukoti. I think lero lakhala akulowa mukoti ndi mmene apolisi anatiuzira dzulo. Tiyambireso ndekuti no back to the business. Magayi kuliru makosanena ku Kasungu kumeneko achipani cha MCP. Iwotu akunena kuti akhala ndero akubwerera mboma mu chaka cha 2030. Ndikupa zono kuti no mawa wawanda jo not even kumalimbisa mtima anthu ngati achina chakwera achina chimwendo fans akuluakulu aja aku MCP akamamva mawu ngati amenewa ndikupa zoti mwina mwake azitha kumalimbitsidwa mtima. Anyways, tifotokoze bwinobwino kuti chachitika ndi chani kodi. Ku Kasungu makamakato ku mawa kwa boma la Kasungu kumeneko komiti ya chipani cha MCP imalandira ndekuti tu MP wina amene anayima payekha nthawi imeneyo. Ndanapeza kuti wina basa kufunano alowe ndekuti ku chipani cha MCP amenetu dzina lake ndi Felix Nkhoma. So chinachitika nchoti iye anayima payekha kumeneko ku dera la kumawa kwa boma la Kasungu kenako wapezeka zoti wina apano tsopano kufuna kulowa MCP and walowa chipani cha MCP. Now mwambo omulandira mkulu ameneyo ndikumene kunapezeka zonena kuti tu basi tu opampando oyang'anira chipanichi kuboma ku chigawo chimenecho chomwe dzina lake ndi Chisomo Mbembeza basi tu wamba ndere kulimbikitsa fans imene imatsatira MCP kumene oyayi makosana mukuziwa chani ife tinaruka mboma inde kumano musalaye mtima iyayi osagiva osafoka iyayi mukuyenera kuziwa zonena kuti panopa ife tikupanga zoti tiyang'ane chisogolo endi tikupanga ma tactic onse njira zonse zoyeneleza kunena kuti no chaka cha 2030 tikulowaso mboma tikubwereraso mboma ifeyo chipani cha MCP nde osati mufoke zanjani. I believe konena kuti zimenezi nde kuti ndizijazoti not even anthu ngati achina chakwera achina chimwendo banda achina Jessica bwira kamamva zinthu ngati zimenezi nde kuti kumamvano kulimbikitsika zonota even pa ground nde kuti kuti tibwereraso mboma fande kuti pali zina zake zimakhangati ndi maloto chabe amati maloto achumbete kumalota nde kuti uli ndi mwana maloto chabe zinazi koma akunena lumotero akuti akhala kubwereraso mboma nanga tinganene motani. Ndipo to kubwera apa nde kuti uyu Felix Nkhoma mena amafotokoza iye aleyayi inera papa ndizonena kuti no ndizoti apapa ndi kachidwi changa kutukula dera ali komanso nde kuti kudzipereka kunena kuti no chipanita tichitukule chipite pasogolo chisafe. Mawu abwino kuchoka kwa munthu amene walowa kumene mu chipani. Alright, chomwe tabweretsera nkhani ndizani kodi magayi nkhani inenso timabweretsa pa zifukwa. Nkhani idabweretsa pa zifukwa zonena kuti akuti 2030 MCP ndizonena rakhaswa kulowaso mboma. Ndisi zoti ndiye khaya amene amayankhula zimenezi ndi anthu ambiri kwa basi tukamba ndakula achina Jessica bwira achina Ken Nsonda wina aliyense MCP amene ife tikhati kubwereraso mboma 2030 koma tikufuna tiyang'ane nde kuti no ma facts on the ground ma facts on the ground zinthu zomweno tingathe kumakamba ndi maumboni ndithu ajooneka ogwirika omvetsetseka bwinobwino. Okay, kwa zaka 26 akuluakulu chipani cha Malawi Congress chakhala ndekuti chili ku mbali yotsutsa boma mwayione imeneyo kwamba nthawi imene ndekuti no acheya anayamba kulamulira ndi UDF nthawi imeneyo ndiye kuti no Congress inapita basi tokotsutsa kudzafika ndekuti no mu 2020 pamene no ndekuti apita Mutharika anapezeka zonoti no agonjetsedwa ndi achakwera. Komano sanala achakwera amene anagonjetsa Peter Mutharika. Achakwera omwewo analephera kumugonjetsa Peter Mutharika mu 2014 ndi 2020 chinachitika nchani kuti iwo akapeze kuti amugonjetse Peter Mutharika. Sanala achakwera amene anagonjetsa Peter Mutharika anali ndekuti achilima ndi achakwera mwayione imeneyo. So zonena kuti zaka 26 zonse zija amalephera kuti achotse chipani chimene chinkalamula kaya nali UDF kaya nazabwera DPP komano MCP imalephera kuchotsa ndekuti chipani chimene chimalamula payokha mwayione imeneyo. Now here we are tafikano ndekuti no 2020
anozota baba tilepheraso kuti titani tichotse tonjezera zaka kuti zikhale zaka 27 tili nde kuti kudya tikazingati kaya tili kumbali yotani yotsutsa tonjezera zaka unazoti okay apa pachipeti tingapange timenye alliance tonjezere mphamvu zino choka kwa ena azatithandizire mwayiona pa ground ili pamenepo manambala amenewo unapezeka zoti tino MCP inaonjezera mphamvu zochoka ku UTM osangoti UTM yokha kunaliso nde kuti no tima percentage tina rochoka ku pipi kwa mai banda kubwera nde kuti no zipani zonse zimene zinali mmene mojama achina nde kuti ineno hana amene aja ndafodi anakapereka ndithu kuti ma percentage tina take ronjezera kumene kucha nkopatsa mphamvu achakwera ndi MCP tonse alliance ndikupezeka zonena kuti no basi to MCP je yatsogola ndikawina nawo fojone oti inali ndi percentage yayikulu kukangwisa ngawo kwena MCP paina lingayezo no rock I think atsogole ndiwo ndamangoziva ngati boma ndi la MCP MCP inawina chisankho MCP inawina chisankho deep down everyone knows pa ground amaziwa wina alise kuti no inali nde kuti no mphamvu zochita usonkherana kupanda usonkherana mphamvu sizikanatheka mwayione imeneyo. Fine, zinaenda motero magaye. Here we are ndekuti 2025 magaye aja achosedwaso mboma MCP aja sinangana napezoka anathamangisa zipani zawo zithamangisa osalapoka pano palili ndekuti mu 2025 achosedwaso mboma DPP yabwereraso ndekuti ndapita muthalika akunena kuti 5 years pita muthalika alamulira bwinobwino mpaka nakafika ndekuti 2030 ija ndi pamene nojani MCP ikulowaso mboma ibwereraso mboma awatu achisomo mbembezawa akuyankhula motero kumakamba zonena kuti kodi no ndizoti no mukulota fande kuti pa ground pa sizoti manambala asintha manambala nakale chimodzimodzi mwina society yanu yonse manambala akuzipeze kuti agwaso kusiyana ndekuti no kuti mwina mwake kuonjezereka chifukwa cha history yomweno mwasiya nthawi imene mumalamulira mbiri yosakhala bwino mbiri yomweno anthu akamakumbukira ulamuliro zabwino zimakhala zochepa zoyipa zimachuluka deli zazikoti zambiri zimene akumbukira anthu ndi zoyipa makamaka njala ndekuti ndi chitetezo magaye amanyamula zikwanja zina zotizo mwana fanzi kamaona zinthu kazozo akumbukira zaza mukayambe zoti fanzi ibwereraso unoti ayi tizavotera fanzi naso kumapeza kuti ikuchidropa so zipanicho ndisi zoti oseya koma ikuchidropa nchifake even awawa achisomo wa mbembezi amenewo anakhala basi ndikumakamba zonota iye tisafoke fa zonoti ngakhale kumamedzi kumeko kuli fanzi nayo yomweno ikufoka ndi mmene zikuyendera kumeneko kuchipani komanso ndi mmene zinayendera fande kuti no kuli chipwirikiti kumeneko kuli ma division kulibe nde kuti kuonora tsogolo sili kuoneka kuti ndi kuyenda motani zinthu ngati zonsezo plus ena aja kumangidwa aja pazina yakapeze kuti basi tikufoka ayi koma nkhani ndimene ndikukhulupira zonore zimene zindi zokondweretsa kwambiri achakwera ndi anthu ena kumalimbitsa mtima apa ndizooneka ngati zabwereraso koma chomwe tinganene chonoti no bwanji tidikire 2030 abwere kumeneko kuli mayankho a zonsezi ndithudi akuti